Talaga yan eh. Very good na talaga yan. Iuwi na yung apo. No, dali, dali na. Sa Pampanga. Halika na, halika na. Galing naman talaga. Wow. Slow lang, slow. Step. Slow. Galing. Galing talaga yan. Very good talaga yung baby ni Ma. Opo. Wow. Saan punta? Wow. Huwag may ibang bangga baka makalas yung hawakan niya. Mala na kain. Okay lang naman sir. Balik